welcome to the Chairman Television Station, Wazobia TV channel 98 on top of GOtv cable and Wazobia Max UHF 57. Anywhere where you dey inside obodo Nigeria or obodo the world, you no get excuse. If you want to follow all the latest gist as e dey happen for inside obodo Nigeria, and you wan contribute inside to see say the story better, you get the right to do am on top of this ogbonge program. My name na Ezugo Chukwudi, and as usual, I no dey alone inside studio. I dey with my brother wey sabi well well as e dey concern the politic matter as e dey hot. Good morning, our beautiful viewers. Welcome to another edition of that ogbonge program as e dey hot, that political program wey dey at least give them up-to-date information about political activities and every other related activities wey concern you and me as Nigerians. Today we go different, and today we go carry enter into one tori wey be say e don dey trend for some time now, and if we no present am or if we no rather talk about am, e go just be like say we never complete our job, because na something wey we go really need to talk about and talk am so that every Nigerian go fit do wetin, go fit contribute their own quota into this matter. We go open our phone line so that at least now we fit contribute when that time reach. And make una bear in mind say we get three solid telephone line for na one toll free line. And toll free line be say una go call, una go talk. And the payment, make una leave that one for us. My name na Nkubi, and this na As E Dey Hot. We no go waste time. We go go straight into the topic wey we carry come today. And this one na very, very important issue. Everybody knows on top of As E Dey Hot, we dey passionate about issues wey dey affect us inside obodo Nigeria, especially as e get to do with people wey be say e be like say somehow, somehow, because of the way wey our society dey structured, dem no too get power inside this our society. This one get to do with girl pikin inside obodo Nigeria. Anything wey get to do with children for inside Nigeria, we dey take am very, very personal, especially as e get to do with girl pikin. Because for the boy, if he just carry him slippers, put under armpit, begin dey run. But for the girl, no power to do that particular one. And this one get to do with one story like Nkubi talk, wey don dey trend for some time now inside obodo Nigeria. The story of Ese Oruru. Ese Oruru, according to her parents, na 14-year-old girl wey be say one guy wey dem dey call Yunusa Yellow enter inside Bayelsa State, abduct her, that is, him kpake her by force, come carry her go Kano based on say he wan go marry am. This story dey very, very complex. We go look am from different angle, but at the end of the day, we wan talk say wetin our law get to talk about Nigerian children, especially girls, how the law go take protect these girls from people wey be say e be like say dem be lion or dem be wolves, and wetin we go fit do to strengthen our laws inside obodo Nigeria so that some people no go be like say dem dey above the law. But because for inside this case, we don see letter wey exchange hands between the Emir of Kano office and also the Inspector General of Police, when e come be like say somebody dey ask one person for permission before e do wetin the constitution give am the power to do. We go break this story down, come allow you to chook mouth inside. We know say we get parents out there, that is to say, papa, mama, we get older brothers, elder sisters, auntie dem, and people wey be say get sisters wey want make this country dey in a way wey be say we no go dey sleep, dey close one eye, dey open am based on our children dem, especially girl children inside obodo Nigeria. Chukwudi, the constitution don state am already. The constitution don state am about the girl child right, and here e talk say, look, oh, not even restricted to girl child alone. Even this thing, e say, look, the constitution talk say for section 29, subsection 29, e talk say, look, any person wey dey under 18, say they consider this person, say this person no even get right to say she wan do anything, say she dey do anything, she fit do anything, or say she dey marry. So as long as our constitution don also state and don outrightly state this angle of this issue, there is no for any drama to play out, say, we dey hear different, different angle concerning this story. People wey dey bring the angle, wey dey give excuses at this 11th hour wey this thing don reach this way, na just excuses dey find. Somehow, somehow, if they do wetin dey appropriate, say we dey follow the constitution, I no see how individuals' decision go come overwhelmingly dey overpower Nigerian constitution or the constitution wey dey protect a particular country. You understand? How will a law wey be say e dey only protect states come dey overwhelmingly strong to the point wey be say even the people wey suppose dey protect us, people wey we put there say make dem protect us, no dey even fit no fit use the national law take overpower any other law wey dey pop out, wey dey claim say e dey stronger. So, I mean, we no need to go, this thing, no, there is no drama around it. We don see as e play out. People wey dey involved, people wey dey involved, wey dey involved, wey dey try restrict themselves at this 11th hour, dem dey guilty of this matter. No matter how, anywhere wey dem like, make dem bring am from, dem dey guilty of this matter. Well, as simple as that. On the issue of whether anybody dey guilty or not, we go leave our competent courts dem to carry out the whole process to use find out whether this person dey guilty or the person no dey guilty. But e go good make we give breakdown of this particular incident and why this case dey worry plenty people well well. On the 12th of August 2015, I go like make everybody listen so that those wey be say dem be parents or older ones wey dey watch over children, dem go dey very, very careful. On the 12th of August 2015, there be report say this young girl wey her name be Ese Oruru, wey im mama dey sell food and some other small, small things wey people dey chop, say she no come back house. The mama come decide say, as a loving mother, after the time wey be say e dey give the girl make she waka anyhow wey she wan waka or go anywhere, come begin dey search for this girl. Dem come talk say the last person wey dem see am with na Oga Yellow Yunusa. She come waka reach that place. Dem say Oga Yellow Yunusa dey drive tricycle, the one wey get three leg. She come waka go there. As she waka go there, she come ask play play say, "Ah, where Oga Yellow Yunusa?" Or dem talk say dem see am with my pikin. Somebody come reply say, "Ah, madam, Oga Yunusa don sell im tricycle o." Say im talk say im wan carry your pikin go Kano, go marry am. You know, the people just look am like say na laugh. Just like that. They just look am like say na laugh, say, "Ah, e no possible, e just talk am." But the mama come begin dey go round. From the time wey she start to dey find the girl, dey reach late into the evening, come dey reach night. E come be like say that gist wey dem give her na very, very true story. Okay, dem come report to police. Police come look say to avoid the Chibok girl kind of situation. After a particular period of time, wey be say person go find person, dem no see am, dem go now, dem take follow up. Dem come launch wetin, for those of us wey understand, military intelligence. Chukwudi, I no dey in the mood for trip military. Enter this story. Enter am. We need to enter this story immediately. I need to put all these things to make the thing complete. No, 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 no. Enter into the story. Go, go. No come dey give me military background here. Dem come launch wetin for those of us wey sabi military intelligence, they call manhunt to look for this person. After dem come check all the information, dem come discover say the girl dey for inside Kano. Make we come enter Kano now, come see why this story come dey different. Now dem talk say when Oga Yellow Yunusa carry the girl enter inside Kano, say he come hold the girl for hand, enter inside the court wey dey there, that's the Sharia court. Say he wan marry the girl. And the information no dey very, very clear because dem talk say one person wey be say na elder, when they sit down for the court, he look them finish. According to one account, he marry two of them together. Another account talk say when the emir of Kano hear the gist, he say, "No, it's not possible." Say, "How this kind small pikin? No, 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 it's not possible." Say he come talk say, "Okay, oh, the second gist now, make dem carry the girl give police," because the girl talk say she dey fear wetin her mama and her papa go do. Make dem carry the girl give police, say for that police people, make dem come trace the girl parents, make dem settle the matter. But for the first gist, dem talk say he come talk say make the girl stay inside the palace. According to this conflicting gist o, make the girl stay inside the palace, say she go dey safe there, pending the time when dem go find this whole issue. Now, Punch newspapers, na dem first start this particular hashtag wey dem call hashtag free Ese, and dem carry am, dey spread am round. Now, the question wey we dey ask be say, from August 12, 2015, you carry person pikin, whether the papa gree or the mama no gree, you carry person pikin, August 12, 2015, September, October, November, December, we count 4 months inside 2015. Our police people wey dem report to, dem know where the girl dey. Dem no know wetin to do, or dem no know action wey dem go carry, even though constitution empower dem to do wetin dem suppose do. Exactly. January, February, March, when the issue come gather plenty dust, sotey even people wey dey for Senate come dey discuss this particular issue. I remember Senator Ben Murray Bruce and also Aunty Oby Ezekwesili come dey talk this matter, say dem go get to the root of this issue. All of a sudden, everything come happen fast. We come see letter when the Inspector General of Police, Oga Patapata of Police for inside this country, when constitution give the right to do wetin e fit do to protect citizens, say e dey exchange letter with the Emir of Kano, say this particular girl wey dey here, oh, wetin go happen, oh, make dem release am, oh, make dem free am. Now we wan ask question, say, e be like say this country wey we dey like this now. I never talk this thing before, and I go talk am today. Talk, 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 talk. I dey give you the last. I go talk am. I go talk am today. Talk am. Now, e be like say those of us wey be say somehow, somehow, you understand? We get, you know, based on Chukwudi, talk am, no dey talk am. See, this thing, the question is, make I bring am from this angle. Oga, wait, wait, wait. You know no, wetin? No, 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 no. Why you gonna tell me say make I, you know wetin I wan talk? The emir wey talk, wey dey first report this matter to for September. Okay, talk say make dem release the girl, make dem do it, make dem sure say come hand the girl over to police. Okay, from September, no follow up to know wetin the, where, how they follow, how they take end up the story of this girl. Whether this girl don correctly don land for the parents' hand. Okay, okay, right. You know whether dem set up committee. Set up wetin? You know say dem dey always set up which committee? From September, you no go even know the result of your committee if you dey set up committee. Bring voice down. I no fit bring voice down for this matter. Chukwudi, this matter don reach to the level wey say make we talk am as e suppose be. Even Oga Solomon Arase. Wait now. Oga Solomon Arase himself. Come dey say he need to take permission from who? No, no. When be the Chief Inspector General of the Federation? Could be no. We get constitution wey dey protect us. The constitution don state am already say, look, nobody dey above the law. Anyhow wey e be, e no dey above the law. No tell me say make I take am easy. I go take am as e be for body. I know say Oya, go ahead. I know say the thing dey pain you. Nkubi, no dey, no go. Chukwudi, this thing don dey, this thing, no talk say they go call me, make dem call me, make we talk am. I know say, I say make you bring the Chukwudi, Chukwudi, this thing don dey in the open. E don dey in the open. There's nothing to hide inside am. Very, very true. E go dey very, very important make we say all the people wey dey involved for this party, because we don always dey talk am since say those wey be say dem dey control and those wey dey control, trust no dey between them, because several times dem don promise wetin dem suppose do, oh, how when dem dey see, dem no go do am. Come dey play drama, now, drama around am. If we want make we win back the confidence of Nigerians, all the people wey dey involved in this particular case, make dem come out come explain. Ese Oruro, papa and mama don come out talk say the girl na 14 years old. Even him brother, him elder brother talk say how him sister go be 17 when him be 16. Thank you very much. And even her friends wey dey for school don come out come talk say, ah, which time between August and March, this girl age, this girl just celebrate three birthday at the same time. Even if na leap year, even if na leap year dem born am. We see interview wey dem grant the girl. Abi we no see? We hear am. Chukwudi, from that interview, in all sincerity, I no know, but from that interview, the tone wey I hear the girl dey take talk, no be normal tone of somebody wey be say, yes, na wetin na her decision she dey take. No, Nkubi, you know wetin? This particular That na person wey say, I say this thing, say this thing. If you don say this way, Very true. Say it this way. Very true. Go be like say they impose that thing, make she talk am the way she talk am. Very, very true. From the tone, from her tone for that interview. If you even check the way wey be say the conversation go, then they ask the girl questions and she dey answer. Now, some of the questions wey she answer, she talk say her name na Aisha Chuwas. And say she come Kano to become Muslim and she wan stay for inside Kano. Now, according to wetin Nkubi don already talk, our law don already state am clear. E dey inside the Child Rights Act. Say pikin wey never reach 18 years, 18 years for Nigeria na the legal age. Pikin wey never reach 18 years, no how, no book, no book, you no even fit do pim. No book wey you go sabi reach at all. Wey go make you come out come talk say, see so so thing wey you wan do. Na your parents, you dey subject to the decision wey your parents take. So long as say that thing no dey inimical to your progress, or e no go cause you harm to your health, or e no go cause you death, you dey subject to the laws wey be say your parents talk say make you follow. Now, shey na say the noodles wey be say dem say Mama Ese dey sell, dey cook, na im sweet Yunusa, enter Yunusa head. When Yunusa come decide say he wan carry person pikin from Bayelsa. Abduct, no be even, no be abduct, na kidnap, he kidnap am. Bayelsa all the way to, Bayelsa all the way to Kano. You know how many kilometers e be? No dey even dey call kilometer. You, why you dey always dey talk? For those of us wey dey fly well well, we know say there's no direct flight. This is a sensitive issue, please. Don't, look, don't Why you dey call kilometer? You no know say water plenty for Bayelsa? No bring in spices or bring in all these, No be the truth I dey talk. I dey try talk the distance. You come here dey call kilometer. Which kilometer you dey call? No bring in all those ingredients into this matter. Na Lagos Ibadan Expressway. I dey tell you say there's no direct flight from Bayelsa to even Kano sef. Okay. Even right about now sef, the girl go even still fly from Kano go Port Harcourt, from Port Harcourt, e go go enter inside Bayelsa. Na wetin I dey try talk say the distance dey very, very far. You don begin dey call kilometer. Must you show everybody say you trek well, well during the 1960s? Please, I beg your pardon. Chukwudi, please, please. You can't even dey make me vex. Na you dey vex before. Na me dey even dey try calm down this situation. Vex for the right place where you go vex. Why you come dey channel the vex where I dey? Vex for the right people wey you go vex for. No, as if I that person wey fit abduct girl. People wey dey behind the story, talk to them. You come dey look me. What is the meaning of that? Okay, no vex. Make I talk to them now. Why not talk to them? See, why you come dey pick on me? No vex. It's okay. Make I talk to them. E go dey very, very important make the people wey dey involved for this particular story, make dem come out, make dem give all their account. First and foremost, the Nigerian police, starting from the place wey dem go report for inside Bayelsa. Bayelsa, yes. Wetin be the step wey dem use do? Because those of us wey get children, daughters, those of us wey get brothers, sisters, in fact, Nigerians, we must feel safe in our country. Pardon me, sir, I wan say this thing, eh? If, for instance, the IG, for instance, or probably any top government official, they abduct im pikin. If dem no dey holiday outside Nigeria. No, if they abduct im pikin. Make we put say if dem no dey holiday, if dem no dey holiday, many of them, dem no dey dey this country. They abduct im pikin somehow. So the same way wey this day don play out. And you come hear, since August. You come hear say they abduct your pikin. You come dey take permission from the state or where the pikin dey before you say you wan go collect your pikin. Wey constitution don address state am say there is a particular age grade wey pikin fit reach when you go fit say yes, I don reach that age, I fit take my decision the way I want am. I wan change religion or I wan change religion, I wan marry, I wan do anything. Say if e happen, we get Ola. Ola dey call us from Mushin. Good morning, Ola. Hello, Mister Chukwudi. Oga Ola, we dey greet you. Chukwudi, good morning o. Good morning, Oga Ola. Now, the thing wey me I wan make you talk, he say the father of that girl no be real good father. No be real. Why you talk so? And the mother of that girl, because I had the interview of the father on Red Power yesterday. The man said the boy is their regular customer, they know him. Now, if they take proper care of that girl, the girl will never, never be in that level. I'm a father. I will never accept anybody, even if my child goes with her mother, you must be caring. You must be always take care of the child. How can a girl leave Bayelsa down to Kano right from August to this time without this human rights activist? What will happen to that girl? That will be the end. And now we are blaming the Sultan. Is the Sultan in charge of the case? Now, the man really assist them. Now, what you are saying is that you must be a good father, that you must be a good mother, you must take care of your child. Very true. Oga Ola, thank you very much for this area wey be say you don identify. Say e go good make parents really play their role well well, so that children no go come dey susceptible, I go speak English, to people wey wan use their head anyhow. We get Frank, im dey call us all the way from Abuja. Oga Frank, good morning and welcome to As E Dey Hot. Hello. Good morning, Frank. Are you hearing me? Loud and clear. Yes, we hear you. Frank. I'm hearing you loud and clear. Continue, continue. Yes, I want to contribute about this adoption that is going on, that between the girl from Bayelsa and taken to Kano. We dey hear you. The main point is this: we don't just talk about this girl. What are the contribution? And this matter was reported to Emir of Kano. Emir of Kano is a very prominent man in this country. And the man refused to follow up to release this girl back to the parents. And now the most provoking side of it is this. The Inspector General of Police, who was used to protect life and property, said he had to wait for instruction from Emir to come back from Lesser Hajj before he could return a 13-year-old girl to the parents. Nigeria is in trouble. And these are the people that are spoiling the country. Mister President is fighting corruption. He should start the corruption from the head down, not even from the down. Oga Frank, thank you very, very much. From this particular one wey you don identify, just like wetin we don talk, e don dey very, very clear. If we get laws and we all agree say everybody is subject to the law, that is to say, nobody pass law inside this country, the law pass everybody. Why e be say the Inspector General of Police, according to one particular account, go dey seek for permission from the Emir of Kano before he carry out any particular action? And Emir of Kano na just emir for a particular state. Exactly. Wey be say e no dey attributed to national, this thing. Even though he be emir of Africa, We don already talk say the constitution supersede every other person. Everything. If the constitution empower the Inspector General of Police to ensure say he maintain civil order for our society, why will the Emir of Police, I go speak English because I don vex. Why will the Emir of Police, Emir of Kano. Why will, sorry, why will the Inspector General of Police, sorry. I don even come confused. No, I understand, I understand, I understand the condition wey dey right now. But that condition, e go need to dey stable. See, this issue come confuse me. I come dey say Emir of Police. You don take it easy. I don vex. Okay, in fact, I no take am easy again. I talk. Which kind this thing be this one? Because no, you don talk am say e just be like a typical example na like, make NYPD, that's the New York Police Department, or LAPD, Los Angeles Police Department, dey handle case. Dem come say the case, dem come dey handle am. Make FBI, that Federal Bureau of Investigation, come inside that case. Come say, "Oya, NYPD, make una comot hand from this case." NYPD get mouth to come dey question FBI? Exactly. No, dem don't have the right. Oga Alozie for Oga Alozie, good morning. Good morning, Obiana. I dey fine. Chukwudi. Oga Alozie, I dey greet you. I dey hail you, I dey hail you. I dey like the way una dey join the program. You know say, eh? Hello? We dey hear you, Oga Alozie. That person wey dey blame the father, that person dey wrong to blame the father. Ah, why you talk so? Na poverty dey cause all these things. Do you understand? If to say that man, if to say the father of that girl get money, starting from that August, him for fight the thing. And he, maybe indirectly, he dey fight the case through human rights or something of that nature. You know the situation of Nigeria, how Nigeria dey. Do you understand? So if you are fighting something without money, somehow they'll be withdrawing it or drawing it. Oga Alozie, Do you understand? Quickly, may I ask you this question? You say you notice say the person wey call, Oga Alawe talk, say na you go blame the parents. Say they bring am from the angle of say, okay, if say you raise your pikin well, you discipline am well, you do the normal thing, you raise am well the way e suppose well. Pikin suppose still know im restriction, say, okay, see wetin dey right, see wetin dey wrong. Shey you notice na that angle you dey also bring am from? Hello? Oga Alozie, you hear me? You dey hear me? I dey hear you. You hear my question? I no get your question. Come I say, okay, the person wey call, Oga Olawe call. Shey you notice na because of him dey bring your own argument from the angle say, okay, the parents probably fail to bring up the child the way they suppose bring am up. Because if say they bring am up that way, say the pikin for know him right from him left. Na lie. That girl na teenage age wey she be. Do you understand? No be say bring up the child. Because when they bring am up, indirectly, na that malam or that Muslim man deceive the girl. Do you understand? By giving that girl, sometimes he will just give the girl coke. He will just give the girl biscuit. Do you understand? A teenage girl, when you call a teenage girl to be deceiving her or deceiving, let me say, deceiving him or her with a biscuit or chin chin or chewing gum, he will follow you or something of that nature. Oga Alozie, thank you very much for this your important contribution. Like wetin you don counter the point wey Oga Ola raise, even though Oga Ola point sef, e stand well well just like your own. We go analyse everything when we go this small break, come back. We still dey discuss who go save the girl pikin inside Nigeria. No go anywhere. Na Wazobia TV, na Wazobia Max, and na as e dey, na you go complete am. Hot. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.